عسلامة بون اليوم باش نبداو في الاناليز ستاتستيك سو ار كملنا من ار توا باش نبداو في الاناليز ستاتستيك ما عادش نحكيو جوست على الكوداج ار توا نحكيو on va analyser الستاتستيك بال ار donc let's start. أول حاجة on va importer le jeu de données ERIS. ERIS, c'est un jeu de données. Comme l'autre تحت الفيديو. Vous téléchargez ou on va l'importer. Donc, on va l'importer. On crée une variable اسمها D1. نجم نسميها صالح محمد علي كما أنت تحب. Donc, une variable. باش نحطوا فيها la fonction read.table. Et après, on va R nous permet de choisir un file, c'est-à-dire un fichier de l'ordi interne pour l'importer. Header true, c'est-à-dire oui R affiche le head, c'est-à-dire la tête de le file interne. Si le file interne me faut des noms, les cases ou les colonnes feront des noms, donc oui, je vais avoir ces noms-là. Et le séparateur, c'est point 1, virgule et des points. Donc, let's importer le fichier. Donc, il faut juste cliquer sur CTRL R et vous allez où le fichier comme tout et tout simplement vous l'importez. Voilà, et D1. Donc, let's go نشوفوا D1. J'ai une D1, le fichier intelligent l'autre في console. Maintenant, on نحب نشوفه en tant que tableau. Donc, نعمل view D1. Voilà le tableau le tableau il est اسمه Iris. Après, par exemple, je vais afficher juste les 6 premières lignes du tableau. Donc, la fonction head me permet d'afficher juste les 6 lignes du tableau, les 6 premières lignes du tableau. Sinon, la fonction taille me permet d'afficher les 6 dernières lignes du tableau. Voilà, 145 jusqu'à 150, puisque le tableau en théorie fait 5 variables. C'est pas length, c'est pas width, petal length, petal width et species. Et on dit 150 observations, c'est-à-dire 150 lignes, c'est-à-dire 150 rows. Rows, vous m'avez des lignes. Et on sait déjà à partir de les vidéos R et les rows et n rows ce sont les nombres des lignes. Calls and calls ce sont les nombres des colonnes, c'est-à-dire les nombres des variables intérieures. Ok, donc il y a n rows 150 et n calls c'est 5, c'est-à-dire on dit 5 variables. اوكي هذا الكل نجم يشوفوا لي فاسيلمون من غير ما نقعد انا نحط في التابلو نتاعي ونحسب هكا وحدي بتاع قداش عندي من ليني قداش عندي من كولون قداش من فاريابل نجم هنا يكونوا اكثر من 5 فاريابل 1000 فاريابل نجم هنا يكونوا اكثر من 150 اوبسيرفاسيون دونك انا جو في با هكا نقعد نحسب وحدي دونك لا فونكسيون str me permet d'avoir toutes ces données là juste avec un seul clic, il y a contrôle entrée, donc str b1 بعد نعمل contrôle entrée, يجي لي les variables impéri اللي هما special c'est pas length, c'est pas width, petal length, petal width, species, ويعطيني زاده est-ce que هما numérique, factor, etc. voilà نجم حتى يعطيني لي موداليتي لهنا مي اجا نشوفوهم وحدنا لي موداليتي واش معناها موداليتي c'est-à-dire quoi modalité هما une variable qualitative qui m'a species لهنا c'est une variable qualitative contrairement aux autres variables qui sont qualitatives donc species مرة عندها virginica مرة elle peut contenir versicolor et d'autres fois فيها setosa. Donc setosa, versicolor et virginica ce sont des modalités
بيان سور انا مش نقعد هكا نحسب دراه قداش عندي من كلمه ديفيرونت على الاخرى نو. دونك جوست نمشي للكود نتاعي نكتب levels D1 c'est-à-dire D1 هو التابلو نتاعي دولار species. اش معناها الكود هذايا؟ معناها انا جو accéder à la variable species اللي هي هذيا اللي هي موجودة في التابلو D1 اللي هو هذايا تابلو D1 والليفلز هي اللي باش تعطيني لي موداليتي c'est-à-dire باش تعطيني الفاريابل species هذيا قداه فيها من موداليتي. دونك هنا نورمالمون عندي 3 موداليتي اللي هي سيتوزا versicolor et virginica. Voilà. Donc normalement هنا لازم تعطيني 3. Justement عطاتني 3 modalités سيتوزا versicolor et virginica. انا نحب توا نعرفهم بالنمبر بالشيفر ما نحبش نعطيهم لي هكاكا كلمات. دونك جوست نزيد n ونفس الكود هذايا n levels. Voilà. Et يعطيني 3. OK. B. عندي une fonction اسمها na.file اللي هي elle me donne les valeurs manquantes. Donc si le D1 نتاعي la base نتاعي ou la base de données نتاعي ou bien le tableau نتاعي contient des valeurs manquantes, donc la fonction n.file me permet de détecter ces valeurs là. هنا نحنا عندنا معناش des valeurs manquantes, donc lorsque on va utiliser la na.file donc D1 باش يعطيني لي دوني نتاعي كل مريقلين. سينو كي جات فما اون فالور مانكونت يجيني هنا يقول لي بالاحمر راهو عندك اون فالور مانكونت في تال اي تال لينيا. اوكي. سينو نجمو نعرفو زادا لا ديمونسيون دو تابلو نتاعنا avec la fonction dim D1 اللي هو كما قلنا التابلو نتاعنا. donc dimension 150 sur 5. voilà 150 observations et 5 variables. 150 observations et 5 variables. Toujours garder en tête que les observations sont en ligne. Donc les lignes dima ce sont les observations et les colonnes ce sont les variables. OK. B. توا نمشيو نستعملوا فازة مزيانة برشا. par exemple انا هنا species مش عاجبتني نحب نبدلها نردها espèce. donc كيفاش نمشي نعمل pour changer le nom de species en espèce? Donc la fonction rename me permet rename.vars me permet de changer كيفاش نقولوا rename.vars الداتا نتاعي شنو هي لا باز دو دوني نتاعي اللي جفي لاكسيدي في وسطها اللي باش نبدل في وسطها اون فاريابل. دونك انا جفي اكسيدي في وسط الباز دو دوني دي 1 اللي باش نبدل فيها سبيشيز. دونك هذا كيفاش نترجمو ان كود جوست نكتب له دي 1 لا باز نتاعي دي 1 اللي انا نحب نخدم عليها وبدل لي سبيشيز from donc from species ولازم السبيشيز تكتبها exactement كيف مكتوبة لهنا. اوكي. دونك سبيشيز بدل لي سبيشيز to من from to إلى donc إلى to espèce. donc بدل لي species to espèce et vous gardez en tête que il faut avoir info égale à true. ok. donc entrée قال لي error renames.var ده species بكشي en majuscule S normalement. voilà عطاني التابلو نتاعي وبدل لي اكيد بدل لي species espèce. voilà ولات اسمها espèce. نجم نبدل اي كيكو باغ اكزومبل نحب نبدلها اسمها كيكو يبدل لي الفاريابل باسم كيكو. اوكي. دونك n'importe quelle variable نحب نبدل بها الاسم يتبدل sans aucun problème. اوكي.
Donc sinon شفنا dimension revenir شفنا levels اللي هي levels me permet d'afficher les modalités. Donc هنا afficher le nombre des modalités نتاعي. Voilà. Ok, let's go to l'effectif. Comment on calcule l'effectif? Tout simplement, l'effectif se calcule par la fonction table. Table. On va accéder aux variables species اللي هي في الtableau D1. Donc D1 dollar species. الدولار هذه من الاول تظهر لكم صعيبه شويه مي ابري تستنسوا بها راه ما فما حتى مشكله فيها. دونك تيبل دي ان سبيشيز اش معناها انا اكسيدي للفاريابل سبيشيز اللي هي في وسط التابلو دي ان. اوكي انا نحب نراه ليفيكتيف نتاعي دونك هكا ما نجمش نراها. دونك اش لازمني نعمل؟ لازمني نعمل فاريابل نسميها اللي نحب انا هنا باش نسميها تي. دونك تي اللي هي في وسطها ليفيكتيف اللي هو تيبل دي ان دو لا سبيشيز. دونك تي وريني ليفيكتيف نتاعي تيبل سبيشيز مالا بالماجيسكول. Voilà. Donc, l'effectif, on dit 50 cetosa, 50 versicolor et 50 virginica. هذوما l'effectif des modalités اللي هما هذوما هذه modalité هذه modalité هذه modalité. هذا l'effectif نتاع modalité cetosa، هذا l'effectif نتاع modalité versicolor، هذا الموداليتي نتاع هذا l'effectif نتاع الموداليتي virginica. Voilà les modalités et leurs effectifs. Sinon انا هنا توا ما نحبش هنا راهو بالزهر جاو 50 50 50 30 20 اللي نحب انا. دونك هنا لونسامبل نتاع 50 نتاعي اللي هما 150 اللي هي الان رو نتاعي. فوالا عندي 150 اوبسيرفاسيون. فوالا دونك انت هنا كي تجمعهم الكل لازم نلقاو 150. اوكي باهي انا حاجتي بالفréquence. Comment on calcule la fréquence? Ben, tout simplement, je سمي الفريكونس نتاعي FI, c'est une variable انا سميتها FI. التابلو نتاعي التيبل voilà l'effectif هذايا اللي هي اسمها T, la variable T. Donc T sur n row. Donc sur n row اللي هما 150. الان رو نتاعي اش معناها ان رو كيما قلنا قبل في الفيديو نتاع الار الاولانيين. الان رو اللي هما لي نومبر دو ليني هذوما اللي انا عندي 150 ليني. اوكي دونك نحنا عندنا 150 ليني اللي هي لانسامبل نتاع لي 350 هذوما اللي هما سو سون ليفيكتيف بور شاك موداليتي. دونك comment calculer la fréquence? La fréquence c'est l'effectif sur les nombres de lignes اللي هما n row 150. donc شوفوا ال FI قداش معليش numeric FI numeric empty. why it's a numeric empty 150. voilà numeric empty. table حابش يقراها بيزار نجم في البيسي نتاعكم تخطف ويقراها راه خاطر سي فيزابل الكود هذايا. انا باش نبدلها دي ا ان رو دي ا وي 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 وي
c'est pas faisable sur votre PC. Juste, je fais une erreur. كتبت له n row 150. C'est-à-dire quoi n row? أنا شوش كنت كاتبة n row 150. Mais ما عندها حتى معنى n row 150. معناها les nombres de lignes نتاع 150. شكون 150؟ ما عندوش هو 150. Donc أنا شو نقول له les nombres de lignes نتاع التابلو نتاعي D1 اللي هي 150. هذه الكل هي égale déjà 150. Donc run. Voilà. Ok. Atteignez l'effectif pour chaque modalité. Donc, on a l'effectif 3,3, 33,3, 33,3, 33,3. نجم نعمل حكاية أخرى. Par exemple, code آخر يعطيني نفس الريزولتا. بدلوا اسم الفاريابل وهنا في عوض n row نحط 150. بون هذه الكل نحنا قلنا اللي هي إيجالة 150. اوكي هذه الكل إيجال 150. دونك تاك تاك فوالا عطاني نفس الريزولتا. هنا راهو vous pouvez faire x100 puisque c'est une fréquence. Sinon c'est pas la peine راهو معناها vous pouvez éliminer ça. Mais يعطيكم la résultat bien sûr من غير x100. ok. sinon عندنا فازة أخرى زادا نجمو نخدمو بها اللي هي let me think. voilà اللي هي t sur length نتاع شنو هو length نتاع لو تابلو D1 نتاع الفاريابل species par exemple. voilà خرج لي species يعيشك نكتبها غلطة. خرج هيلي علاش ما يحبش يخرج لي species. voilà خرج لي species. ديما معناها خير معناها سي ميو اون كليك هكا طول على لي فاريابل اللي يعطيهم لي دوني خير من نكتبها وحدي بور اليميني ليغور معناها باش ما نكتبهاش غلطه ولا حاجه. دونك وقت تصير مشكله تبدا تلوج وين ليغور ما تلقاهاش وهي تطلع انت كاتبه الكلمه ناقصه او زائد او ماجيسكول مينيسكول راهو الي سنسيبل على كاز ار على الاخر. دونك مينيسكول تعمل فرق ماجيسكول تعمل فرق. دونك نجم نعمل الكود هذايا و سا مارش زاد تري بيان. error not found. علاش not found؟ fe not found. length D1 t length D1 حالينا السنتر. سميوها n'importe quoi نسميوها point not found. why point not found? why t length de D1 معناها les nombres de lignes du tableau D1 de la variable species. Normalement ça marche. Pourquoi ça marche pas? length كتبتها صحيحة. voilà length غلطة. voilà length TH مش HT. voilà normalement باش تمشي. voilà تعطيني les variables الكل كيف. donc كيما الفاريابل هذه كيما الفاريابل fe1 كيما الفاريابل نردو هذا يرجعها fe2 c'est mieux. fe2 voilà fe2 تعطيني نفس fe1 تعطيني نفس fe. donc نجمو نحسبو les fréquences ب 3 méthodes différentes. ok توا إذا نمشيو للي graphes. أنا j'adore les graphes. donc إجا نعملو un diagramme en battant des effectifs de la variable species. une variable qualitative comme la variable species نعملو لها un diagramme en battant.